Pet Jesús, tamb'en ve't Jesús vi' u vitz inq'a Olivo. Echetz ve't sq'ijal sq'ala, tul aq'p Jesús inpajte tu nimla atib'al tuulb'al u toots Dios. Tul mamala ve't xaol aq'p k'atz Jesús. K'uje' ve'tz ve't Jesús. Tul xe't ve't Jesús txu sunxo'l inq'a xaol. Yaane iq'ol tzaan val u ixoq taan jolol inq'a iq'esal, inq'a nikich txusun inq'a b'ek'b'al, as taan jolol inq'a fariseo. Tan txey val u ixoq ti' yansa tib' tuch' val u vinaq uva' jitich ik'ulel tib' stuch'. Tul ex aq'axoq ok u ixoq vatz Jesús xo'l inq'a xaol. Tul echaj moxtal inq'a aq'p tuch' u ixoq vatz Jesús eche: Txusul, il val u ixoq ila uva' tuulxqat ileqex ti' yansa tib' tuch' va't vinaq. Tul tz'ib'amal kajt inq'a b'ek'b'al taan Moisés uva' jaal invaaj ixoq la leq ti' yansa tib' tuch' va't vinaq, tul k'onimal la tel sib'an. Pet keechetz ax, kam etz toq aal sti'? Xe't inq'a iq'esal. A'ichetz kuxh isa inq'a iq'esal tu q'e'yb'al ti' aj imam Israel itxok txumb'al ti' teel Jesús b'ey ti' nimal u b'ek'b'al. Tul la'ich xotxox Jesús ta'n. Yaane k'o'eb' ku' Jesús tx'ava'. Tul xe't Jesús tz'ib'oj tuch' vi' iq'ab' vatz tx'ava'. Poro mij nikich iya' inq'a iq'esal ti' tab'il u yol te Jesús. Yaane nuq txakeb' ve't Jesús, tul ech tal Jesús eche: Jaal invaaq'ex uva' ti'ra yeel invaaj epaab', tul a'etz'ex b'axa tel eq'ab' ti' ik'onil u ixoq sib'an. Xe't Jesús. Tul k'o'eb' Jesús inpajte. Tul xe't Jesús tz'ib'oq vatz u tx'ava'. Tab'i etz ve't inq'a iq'esal u yol uva' tal Jesús. Tul jun kuxh motx inachb'e'aj ve't tib' uva' ataq ipaab'. Tul junun motx itzaj ve't inq'a xotxol tetz u ixoq, poro b'axich itza inq'a q'es. Techal imotx tzaan skajaail. Tul ta'nx ve't u ixoq kaj vatz Jesús. Yaane nuq txakeb' Jesús inpajte. Tul til Jesús uva' yeesxab'il ve't invaaj inq'a xotxol tetz u ixoq atiche. Pet ta'nich kuxh ve't u ixoq. Tul ech tal Jesús te u ixoq s-eche: Jatx inq'a nik motx xotxon ach, yeesxab'il ve't invaaj jat kaj ti' talaxa kame'. Xe't Jesús. Tul ech tal u ixoq s-eche: Yeesxab'il ve't te inb'aal. Xe'te. Yaane ech tal Jesús te u ixoq s-eche: Aat te sk'oq' inla alon akame'l, pet quuxh tul ye' paab'in ve't ax. Xe't Jesús.